Jatana hanya hai hambai sengtina hanya hai tek thaja kok lok eba kok tang katalang narang bagai si itu bekha hingkai sengtina morong na khana layaneng te narok no amuna ani kaisa koimong narok tabo phana je katal ani program na nai tongnai rok katal ko hingkai narok subscribe khlainani tapok di narok subscribe khlai di amono narang thani ang kasarmung hingkai narok khanai mannai corona koktang ni bumung corona kha borokna belainya tamo hinchinai tektori kha kostori kha jalari kha aban bage corona ni bagnya kaisang koktang seinya kha ga amo narok ni bage katal lengnai hingkai sing man khengka abono salot thaisa amai kai sing katal koktang rok koklop rok sing khanalai mannai aban bage narok ni joto subasuk ang nanggo norok ni subasuk keringkang bom mungsa khlaimanya abon bagai norok ni je hamjak mani abasani jotoni kotor ge phaji takhoro bukhoro kabang kok sayawai degjawai lerjawai sing koklob thanglayana tini ni koktang aba tini ni koklob ni mung hingkai corona tai o kokno sanani sekang koktang no koklob no pornyani sekang norno omono sanai narok jatono bekhari wei narok khanai nyai sing koktang kothmasi sawo hunpano ahnya muni kothok simiya sing arata musrung jaknai tong sing arata musrung jaknai moto man aborok no se sing joto bekhabi wansuk layana bani bagai ani koktang lo se to khanarok nakardi boibe nasle jaknai jat joli jaknai jat aba he koktang dong ba angbo suya norok ni bagai atam kheba jotoni khawono nangthung jotona hamjak thung khana tokjak thung ni jang koktang no suyei norok no khanaribo koktang ni bisingtei sing sini bororok na sisari mano amase sanai ang tini ni koklob ya koktang ni bumung hingkai corona temazat engkha bemar corona borok no rikha jala jontrona asatari di borok no sasti hayung sakani thangsiri dakti tamusuk rikha borok no tekto tonga sanani belanya kosto hasukanya bo engkha corona yangkhai nasidi bini nomuna tese telangkha bo tese telangkha quarantine mo bukung bukuk bo robot kai hamo hasung mani ba engta kongrai mosdeng sala tini khangrai bithi bonangya doctor bonangya tika vaccine bori nani nangya khali corona masai tongbala mairu magna bosore bosor rikha lockdown pasuk jari kha mairum godawn musuk se thubo bukugo khopa tabakha borok ma thupka papa bumung bangma se covid-19 vaccine na yakhai riya lasting temazat bemar abo corona maya gnang bo bono ungkhna songko sublakha jogalu laikha hayung sakani porbo pasukhe mongsa bai thagya hayung sakabo paimung keri khatama janibo taibo tamobo phaisa langsauno mohaikai mangde thangna nangsino bonono no hayung corona seike thaisalai tubu khasanya kanchi bo tamri nai bi khamudi tai bisi yakar thibe godi da bisi manya phu riya kha vaccine litar se 100 ration kerosene metare ekjon social distance dogandarok ni hamliya lenden kana phu kana bo mone jana bonese no asol corona raja subakha pelen makakha bono thya sak sadorok bungkhe baksa bo thya baksa tongrekha kereng kothma sawi thangbaikha corona abo chini man thaise ishor bhagavan yagu somase mungsi khanala bini corona
tulung khai sokjak baikena corona ibar gorom mosala bazar buk sangmang dugano tala hamna musung khai noro corona thangai tu kudi gonga jomna hamai norok no jotono no khulumka ka norok nasing tong di malai phinai tai ulo ang norok bagate ba koktan ketal tubi phai tongo man khang ka norok bai salo waisa jora nawi jeng malai lanyai eke norok subscribe khlanya nirok ta pokja baidi norok subscribe khlaji je ketal nai tongnai takhu bukhoro baksa to kesam baksa ketal ngai tongne ka norok subscribe khlanya ni ta pokdi amon norong thani ani jato koimung kesar mung hambai jato no malai phinai hambai bye bye